Así es, mi gente, aquí ando mostrando el manual de cómo instalar el Klaus para el sonido del tren. Va instalado de esta manera. Pues como ven, aquí ya lo tenemos instalado a donde iba el Klaus original. Pues se me dio la curiosidad de comprar uno en TikTok y de instalarlo yo mismo. Entonces lo que hice es quitar la original y conectarlo ahí mismo, que maneja los 12 voltios. Entonces, como ven, ahí tenemos el que ordenamos en TikTok. Y pues como ven, el alambrado lo hice el negro con negro, y viene un verde que es el tierra, el común. Entonces lo instalamos en el rojo. Ahí de esta manera va instalado. Entonces ahí nomás quería mostrarles, y vamos a ver cómo suena de la ven que acabo de instalarlo. Es un sonido muy fuerte. Entonces ahí lo escucharon, un sonido muy fuerte, más que el original. Ahí estamos viendo, mis chavos, y gracias.